Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Msonkhano wa masiku awiri watha mdziko la Tanzania kumene dziko la Malawi latsindika kuti liwonetsetsa kuti pofika 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse akhale ndi magetsi. Magulu osiyanasiyana akupitiriza kupempha chipani cha Democratic Progressive DPP kuti chikambe momveka bwino ngati sichikudziwapo kanthu pa ziwembu za ndale zimene zikuchitika. Unduna wa ntchito watseka kampani ya tiyi ya Komfozi komanso mbali ina ya kampani ya Makandi m'boma la Tcholo chifukwa chosatsata malamulo a ntchito. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndalama zokwana 52.3 biliyoni kwacha zimene banki yayikulu pa dziko lonse yapereka ku dziko la Malawi zithandizira kutukula ntchito za ulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale. Dr. Chakwera anena izi ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kumene anali nawo pamwambo wa atsogoleri a maiko oposa 12 amene alonjeza kuti pofika 2030 anthu 300 million akhala ndi magetsi mu Africa. Justin Nkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera anayamba ndi kufotokoza mmene anakulira moyo wawo kudusa mpaka zaka 10 asanaoneko magetsi. Iwo anati chomwe chimawawabe ndichoti ngakhale zaka zambirimbiri zadutsa dziko lino chilandireni ufulu wozilamulira palokha, anthu ambiri adakali mdima. Mtsogoleri wa dziko linoyu anaonjezera kuti ichi nchifukwa chake atasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino analonjeza kuti apereka magetsi kwa Amalawi ambiri, ndipo izi zikukwaniritsidwa kamba kuti pomwe amalowa mboma mu 2020 anthu 12 okha mwa 100 ndi amene anali ndi magetsi, pamene pofika chaka chatha anthu 25 mwa 100 ndi amene ali ndi magetsi. Dr. Chakwera anati kupatulako izi kulumikizitsa anthu ambiri ku magetsi kuthandiza kuti dziko lino litukuke pachuma kudzera m'masomphenya otchedwa ATM strategy amene akuyang'ana za ulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale kuti chuma cha dziko lino chitukuke. Iwo anaonjezera kuti magetsi akufunika kumbali ya za ulimi kuti anthu azipanga katundu osiyanasiyana. Magetsi akufunika kumbali ya za migodi kuti miyala ya mtengo wapatali izikhonzedwa ndi kugulisidwa pa mtengo wapamwamba. Komanso anaonjezera kuti magetsi akufunika kumbali ya zokopa alendo kuti anthu amene akubwera mdziko muno ngakhale akuyenda malo osiyanasiyana azokopa alendo akhale ndi magetsi okwanira. A Simplex Cholabanda ndi nduna yoona zachuma ndipo akuvomereza zomwe anena Dr. Chakwera. Agriculture ya masiku ano popanda magetsi sitheka, kandi irrigation kandi value addition, mafakitole zikufunika magetsi. Tourism eni ikufuna magetsi. Ku mining kuti mukumbe miyala muitsuke ndi kuipanga process ikufunika magetsi. Ndeti magetsi awathandizira kuti ntchito za ulimi zipite patsogolo, ntchito za zokopa alendo zipite patsogolo, komanso ntchito za mafakitole ndi migodi zipite patsogolo. Izizi zikutanthauza kuti ndi magetsi tikhoza kukwanitsa kukwezanso chuma cha dziko la Malawi. Ndalama zokwana $300 million zomwe ndizopitirira 500 billion Malawi kwacha zili pansi pa ntchito yotchedwa Ascent Malawi, yomwe cholinga chake ndikuti pofika 2030 Amalawi 70 mwa Amalawi 100 aliwonse akhale ndi magetsi. Banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank yati dziko la Malawi lapasidwa ndalamazi kamba kuti laonetsa chikhumbokhumbo chake chofuna kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi, pamene mzaka zochepa anthu amene ali ndi magetsi achoka pa 12 pa 100 aliwonse kufika pa 25 pa 100 aliwonse. Nsanamira zotchedwa ATM strategy zinakhazikisidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino mu February chaka chatha, ndipo zikuyang'ana kutukula za ulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Justin Nkweu, MBC News, Dar es Salaam, Tanzania.
Padakali pano mkumanowu omwe unali wa masiku awiri watha kumene dziko la Malawi latsindika kuti lionetsetsa kuti pofika 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse ali ndi magetsi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye watsindika izi pamene amayankhula ku msonkhanowu. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dziko la Malawi latsindika kuti lili nawo mu masomphenya owonetsetsa kuti anthu a mu Africa 300 million akhale ndi magetsi pofika 2030. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiwo atsindika izi ku Dar es Salaam, dziko la Tanzania, pa mkumano wa atsogoleri a maiko osiyanasiyana a mu Africa okhuzana ndi mphamvu za magetsi. Ngati mbali imodzi yakutsindikaku, dziko lino lati lisatiranso mfundo zomwe zili mu mgwirizano otchedwa Dar es Salaam Declaration. Poyankhula kumwambowu, Dr. Chakwera anati ngati mbali imodzi yakutsindikaku, dziko la Malawi lionetsetsa kuti pofika chaka cha 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse azakhale ali ndi magetsi mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati kuti masomphenya oti anthu 300 million a mu Africa akhale ndi magetsi pofika 2030 akwaniritsidwe pakufunika migwirizano pakati pa maiko ochita malonda amene si aboma azichita malonda mu masuka, komanso kampani zopanga magetsi zizikhala zikupanga phindu. Nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola akutsindika zakufunika kwa kupezeka kwa Malawi pa msonkhanowu. Ine ndathokoza president. Izizi sizinangobwera. A World Bank anakhala pasi ndikuunika maiko onse amene ali mu Africa 54 kapena 55 ndikusankha Malawi kuti ikhale mu gulu la maiko 15 amene apindule nawo pa program imeneyi yoti achepese mavuto okhala ndi magesi mu Africa muno. Anthu amene alibe magesi mu Africa muno ndi okwana 600 miliyoni. Ndi a World Bank ndi African Development Bank anakhala pasi ndikuona kuti program imeneyi tidule pakati tiyambe ndikaye kuchosa umphawi kwa anthu 300 miliyoni mu Africa muno. Ndi Malawi ili maiko 15 amene asankhidwa. Kuma mukawerengera ndi chiwerengero cha anthu a Malawi tilipo 21 miliyoni. Maiko ena kuli 60 miliyoni, 100 chakuti miliyoni, kuma Malawi ayisankha kuti ikhalemo. Izi sizinangochitika chifukwa utsogoleri umene ulipo wa His Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Atsogoleri a maiko a mu Africa opitirira 12 ali ku Dar es Salaam, dziko la Tanzania, komwe kunali msonkhanowu. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasainiya mabilu 4 kukhala malamulo. Chikalata chimene mneneri wa President Anthony Kasunda asainira chati President Chakwera ogwiritsa ntchito mphamvu za gawo 89 la lamulo a dziko lino povomereza mabiluwa omwe nyumba ya malamulo inawavomereza. President Chakwera wasainiya bilu younikanso malamulo a dziko lino, bilu yokhudza ntchito zoyendetsera mabwalo a milandu, bilu yoona za ntchito zakayendetsedwe ka chuma, bilu ya za insurance, bilu ya zakagulidwe ka katundu pa boma, bilu ya msonkho pa katundu, komanso bilu yovomereza boma kutenga ngongole ku banki ya European Investment, bilu yololeza boma kupeza ndalama zopitirizira gawo lachiwiri la ntchito yomanga ngalande za madzi mchigwa cha mtsinje wa Chire, komanso lamulo lopatsa mphamvu boma kuyamba kugwiritsa ntchito ndalama mu ndondomeko zosiyanasiyana. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walamula zakukwezedwa pa ntchito kwa anthu ogwira ntchito za umoyo, kuthetsa contract ya Moto Angel yomwe imayendetsa maulendo apanyanja, komanso kukana pempho la yemwe amapereka chitetezo kwa mtsogoleri wakale a Norman Chisale loti boma liwabwenzere ndalama komanso katundu yemwe akuganiziridwa kuti anamupeza mwachinyengo. Kumbukani Perry wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino President Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti anthu ena ogwira ntchito za umoyo awakweze maudindo awo, kuthetsa ntchito yomwe anapereka kwa Motor Angel yomwe imayendetsa maulendo apanyanja, komanso kukana pempho la yemwe anali wachitetezo kwa mtsogoleri wakale a Norman Chisale loti boma liwabwenzere ndalama komanso katundu yemwe akuganiziridwa kuti anamupeza mwachinyengo. Mneneri wa ku nyumba ya boma ya mtsogoleri wa dziko lino a Anthony Kasunda atsimikiza za nkhaniyi ndipo wati mtsogoleriyu walamula izi ndi cholinga chofuna kukonza zinthu zina zomwe sizikuyenda bwino.
ndizoona kuti apresident apanga ziganizo zingapo pa nkhani zimene zinabwera kuchoka maofesi osiyanasiyana kubwera ku ofesi kwawo, ndiwo apanga ziganizo ndipo ziganizo zimenezo ndithu zaperekedwa. Ngati chiganizo china apanga kuti anthu ena ogwira ntchito kuchipatala amene amona za matenda amafupa akwezedwe ndi cholinga choti akhale ndithu olimbikitsidwa kuti azitumikira Malawi amene ali ndi mavuto okhudzana ndi mafupa. President apanganso chiganizo chonena kuti pogula fetereza tizigula ngati dziko ngati boma tizigula ngati kuboma lizake. Izi zichepetsa modutsa kuti pali njira zina zoti madutsa ndi kuti anthu boma ligule ku kampani ina ya private ikafike kwinako taifa imene yozo anekuti ayi ngati boma la Malawi lizigula fetereza kuboma lina kumene kumapangidwa. President anapempha imene chokwa Bambo Norman Chisale amafuna kuti president anene kuti katundu amene anena kuti asamugunde akhoti ndipo president apereke chiganizo kuti ayi katundu umeneyo wathe akumagwiritsa ntchito kandi ndalama kandi katundu wina wake ndipo president alira zimenezo ndio yakhala kuti akuphwanya malamulo. Zimenezo zimene maganizo ena amene ofundo zimene president apanga pa nkhani zimene zinabwera muofesi mwawo ndi chiyembekezo chakuti ndi kuti maunduna kaya nthambi zaboma zimene zikukhudzidwa ndi maganizo mafundo zimene apanga president izo chiyembekezo choti zionetsetsa kuti zimenezi zamba kugwira ntchito. Pothirirapo ndemanga za malamulowa achimwemwe tsitsi akusukulu ya ukachenjede ya Mubas ati izi zikuonetsa chidwi chomwe mtsogoleri wa dziko lino ali nacho pofuna kukonza chuma cha dziko lino. Kwa ine ndikuona kuti mwina ziganizo zimenezi zabwera polingalira zinthu zingapo koma mwina makamaka pa nkhani yokhudzana ndi chuma cha dziko lino. Choyambirira mwina ndi nkhani yonena kuti kuyesetsa kuti mwina tikule chuma cha dziko kumbali ya kuonetsetsa kuti ulimi wapita patsogolo kumbali ya magulidwe azipangizo zotsika mtengo makamaka fetereza komanso mwina kuonetsetsa kuti takonzanso mayendedwe apamadzi pa nyanja yathu ya Malawi makamaka pozindikira kuti ndi amodzinso mwa mayendedwe amene angathandizire maboma amene ali mbali mwa nyanjayi kuti mwina mayendedwe awo akhale otsika mtengo komanso mwina kumbali yofuna kupulumutsa chuma cha boma chomwe chimatha kusakazika chifukwa choti mwina anthu ena achita mchitidwe wachinyengo kuti apeze chuma ngati chimenecho. Malamulo omwe President Chakwera wasayinira zikugwirizana ndi nsanamira zomwe boma linakhazikitsa pofuna kukonzanso nthambi za boma komanso kulemekeza ndi kutsatira malamulo a dziko lino. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Ntchito yomanga msewu wonjezera onyamukira ndege pa bwalo la ndege la Mzuzu ikuyembekezeka kutha msabata ziwiri zikudzazi. Izi zadziwika pamene nduna yona zamtengatenga a Jacob Hara pamodzi ndi wachiwiri wawo a Peter Dimba anayendera ntchito yomanga msewu. Tindi zambiri mu ripoti ili. Ukatha msewu ndiye kuti udzachititsa kuti msewu wonyamukira ndege pa bwalo la ndege la Mzuzu utalike kufika pa 1.6 km ndipo izi zidzathandiza kuti ndege zikuluzikulu tsopano ziyambe kutera pa bwalopo. Ndipo sabata ziwiri zikubwerazi pali chiyembekezo kuti maulendo a ndege onyamula anthu ambiri ayambika ku Mzuzu. Poyankhula atatha kuyendera ntchitoyo nduna yona zomangamanga a Jacob Hara anati kupatula ntchitoyo pali chikonzero chakuti maofesi apa malopo akozedwenso komanso kuti amanga mpanda pa malopo. Ndiye kutsegula kumene kukuthandiza kwambiri kuti nkhani ngati zokopa alendo ziyambe kuyenda bwino kuno ku Mzuzu. Ndiye chifukwa cha zimenezo pamafunika kuti pakhale ndege zikuluzikulu zoti zitha kuyenda bwino chifukwa kuti akatiuza mafigala a anthu omwe akufuna adzibwera kuno ku Mzuzu pa ndege akuchulukirachulukira moti tindege ting'ono tija sitikukwaniranso yani. Chifukwa chimenechi chomwe chinatipangitsa kuti tikonze bwaloli tilikulitse pomwe tikudikira kuti timange airport yayikulu ya Oton Chirwa kuno ku Mzuzu. Bwanji tibakonza apa kuti anthu adziyenda ndege zikuluzikulu ziyambe zikuterako kunoko. Pakadali pano nduna yona zamtengatenga ndi zomangamanga a Jacob Hara ati posachedwa pa ntchito yomanga bwalo latsopano ku Mzuzu la Oton Chirwa International Airport iyambika. Iwo adati chomwe chatsala nchakuti akatswiri oona za mabwalo a ndege awathandize kusankha malo oyenera kumanga bwalo la ndegero. Tiyamba kumanga airport ya kuno ku Mzuzu ya Oton Chirwa
airport yomwe president ananena kuti kumzuzu timange airport yaikulu. Lerolo kunali zokambirana zina zokhudza malo, mukudziwa kuti mbuyomo kudali nkhani za malo ena ankati ipita ku Lusangazi, ena ankati kuekwendeni, koma panopa leronso tamva idea ina yokuti malo anonso ndi akulu ndipo taona kuti ndi malo akuludi. Ndi imene sindingayiyankhule lero tikakhala pansi ndi ma engineers omwe akupanga zimenezo adzaonenso kudzawunikiranso malo ano kuti kodi nkutheka kuyika pompano, koma makapteni athu omwe amapanga zimenezo atiwonesa kuti kunonso nkotheka kuti tikhoza kupanga zimene. Timaona ngati ndochepa koma malo ambiri wandoti anthu adango agwirizitsa ndi malo a airport ndithu. Ntchito yokuza bwalo la ndege la Mzuzu imayenera kumalizika masabata awiri, koma omwe akugwira ntchitoyo a Nasudu Construction anati ntchitoyo yachedwa kamba kakusowa kwa miyala ya Kwale yomwe iwo amafuna. Izi zinachititsa kuti nduna yona zomangamanga aja ku Bohala, ndipo alonjeza kuti a Nasudu Construction iwo akayambe kugula Kwaleyo. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Magulu osiyanasiyana akupitiriza kupempha chipani cha Democratic Progressive DPP kuti afotokoze momveka bwino ngati akudziwapo kanthu pa zipolowe za ndale zimene zakhala zikuchitika komanso kuphedwa kwa atsogoleri a ndale makamaka a chipani cha Malawi Congress MCP. Izi zadza kutsatira imfa ya mkulu wa ndale mchipani cha MCP m'boma la Tcholo Azinthenga Banda omwe thupi lawo linapezeka m'dimba la Mizimbe. Mkulu wa bungwe la Independent Civil Society Asiza Kondowe akulongosola. Nkhani imene ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri pamene taona mtsogoleri mmodzi wa chipani cha MCP wapezeka atamwalira ku Tcholo. Ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, ndipo chifukwa choti mtsogoleri anali wa ndale tikupempha zipani zonse zizuzule mchitidwe umenewu komanso zilengeze kunena kuti zipanizo zinatengepo gawo lina lililonse pa nkhani yochitikayo. Ngakhale zomvetsa chisoni kuti zinthu zimenezi andale amazitengera, ndipo taona akulankhula mu misonkhanomo mawu osakhala bwino ogawanika azipolowe kuti anthu ena asapite m'madera ena, ndi anthu nthawi zambiri amakonda mwina kupherezera kuti chifukwa choti awo analankhula izi mwina chifukwa zikuchitika izizi. Pamene dziko likuyandikira chisankho, zinthu za mtundu umene usi zabwino zitha kubweretsa ziwawa ku dziko kuno, zitha kuwayipitisiranso mbiri azipani amene akulankhula zimenezo ndeko kukulu chifukwa choti chachitikira ku mbali imene ndiye chipani cha DPP akhale patsogolo kudzudzula zinthu za mtundu umenewo. Koma mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba ati chipani chawo sichikukhudzidwa ndi nkhani izi. Tafufuzana anthu amene kundira ndi atapanga amayi kunge chipani pake sidankhule whether incident yachitika ku Tcholo kaya yachitika ku Kantaya amene kupanga zimene zonse amangidwe atengedwe. DPP does not promote any violence, does not stand to promote any violence. That's a stand that we have. Malinga ndi mneneri wa polisi kumwera chakummawa a Edward Kabango, pakadali pano a polisi atakugwira ntchito yawo yofufuza za nkhaniyi. Panopa tikupitirizabe kafukufuku wathu ndipo tadziwa amene tikuwakayikira una kuti ndamene apanga za chiwembu za mtundu umenewu, ndipo pakadali pano tili panga chinachizonse kuti apeza anthu amene wawa yagwire. Ndiye malingana ndi achipatala atapima thupi limene lili anapeza kuti malemu anamwalira kufanana kuti natemedwa kunsana zimene zinapangisa kuti abanda awa atisiye. Ndiye panopa chifukwa choti tayamba ntchito yathu tidangopeza thupi limene lili anthu amene wawa tiyapeza posachedwa kuti ayankhe mlandu umenewo. Ndi uthenga wa mtundu wanji omwe mungakhale nawo kwa Malawi makamaka ena ali mchikayiko kuti mwina nkhani zonsezi kuchitika mwina pa zifukwa zokusemphana maganizo pa nkhani za ndale? Panopa ndoti tikupanga kafukufuku tikagwira anthu amene wawa kuti tiziwa zifukwa zenizeni zimene anapangira zimene zizi. Ndiye pakadali pano sitingapange konklude kuti ndi zifukwa za ndale kapena ayi. Ndiye komabe tikufuna tingowachenjeza anthu nina kuti pakakhala kuti pali kusamvana kwa mtundu wina uliwonse, pali ndondomeko zimene dziko ngati la Malawi timatsata. Ndiye asatengere malamulo m'manja mwawo kupanga zimene angafune pakakhala kusamvana kwa mtundu wina uliwonse. Chifukwa choti ifeyo apolisi tili tcheru na kuti aliyense opanga zinthu zimene zizi amangidwe ndi kulandira chilango. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Msonkhano wa masiku awiri watha mdziko la Tanzania kumene dziko la Malawi latsindika kuti liwonetsetsa kuti pofika 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse akhale ndi magetsi.
magulu osiyanasiyana akupitiriza kupempha chipani cha Democratic Progressive DPP kuti chikambe momveka bwino ngati sichikudziwapo kanthu pa ziwembu za ndale zimene zikuchitika. Unduna wa ntchito watseka kampani ya tiyi ya Komfozi komanso mbali ina ya kampani ya Makandi m'boma la Tcholo chifukwa chosatsata malamulo a ntchito. Popitiyani nkhanizi, unduna wa ntchito watseka kampani ya tiyi ya Komfozi komanso mbali ina ya kampani ya Makandi m'boma la Tcholo chifukwa chosatsata malamulo a ntchito. Poyankhula pamene imayendera kampanizi, nduna mu ndunawo Injiniya Vitumbiko Mumba yati siyilekerera kampani zonse zimene zikuzunza ogwira ntchito awo. Injiniya Vitumbiko Mumba anayendera mwadzidzidzi kampani ya Makandi komanso Komfozi m'boma la Tcholo patafika malipoti oti ogwira ntchito ku kampanizi akuzunzika. Ndunayi itafika pa kampani ya Makandi inapeza ogwira ntchito akugwira m'malo amene sioyenera kukhalapo munthu. Mwazina, Amumba anapeza ogwira ntchito alibe zodzitetezera monga nsapato komanso pamalopo panalibe madzi akumwa ukhondo ngakhale zimbudzi. Izi zinachititsa ndunayi kulamula kuti mbali ina ya kampaniyi ayitseke. Ndipo munkhani ngati yomweyi, nduna ya ntchito yapereka masiku 7 ku kampani yowumba nsalu ya mapeto David Whitehead & Sons kuti ikhale itakonza zinthu zimene sizikuyenda bwino pamalopa monga zovala zotetezera ku ngozi anthu ogwira ntchito komanso ukhondo. Vitumbiko Mumba anabwera ndi chiganizochi atatha kuyendera kampaniyi mu mzinda wa Blantyre. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Nduna za ntchito Injiniya Vitumbiko Mumba anayendera kampani yowumba nsalu ya mapeto David Whitehead Textile kumakata mu mzinda wa Blantyre kupitiriza maulendo awo oyendera makampani ndi mafakitale a mdziko muno. Atamaliza kuyendera malo osiyanasiyana apa kampani, ndunayi inapeza kuti pali zinthu zingapo zomwe kampani ikuyenera kusintha, monga kuphwanya malamulo ena a anthu ogwira ntchito komanso kusowa kwa zovala zotetezera anthu pogwira ntchito. Iwo anasonkhanitsa ogwira ntchito kuti amve madandaulo awo. Kenako Amumba anapereka masiku 7 kuti akuluakulu a kampani akonze zomwe sizikuyenda bwino. Ndunayi inayamikira akuluakulu apamalopa kuphatikizapo mwini wa kampani chifukwa chomvetsetsa komanso kuchita machawi kuchotsa ntchito munthu wina wa ku India yemwe wakhala kuzunza ndi kuyankhula molakwika kwa anthu ogwira ntchito akuno ku Malawi. Taganiza kuti tiwapase chimene pachizungu amati improvement notice, kuonza kuti malo ambiri amene sakuchita bwino apange bwino pasadusi masiku 7. Apo B ndikuti bwera zaseka kuti mwanyoza zimene tinakutumani kuti mupange. Komanso inde pali zambiri zimene sakupanga bwino nkhani ya maleba law, malamulo aza ntchito, komanso pali mbali ina akuchita bwino kusiyana ndi makampani amene tiyenderako. Ndiye tifuna kuti tikhale ngati upanga mlingo tiwesa kusumba mlingo umodzi zakhala ngati ukondera kwina awawa bwanji kwina kupanga bwino koma mwapasa chilango chimodzi. Tifuna takhala ngati anthu oti tupanga za chilungamo komanso tikhale kuti tupanga fairness. Ndiye tena kuti peka improvement notice kuti malo amene sopanga bwino ndi ambirimbiri, PPE kulibe, apasa ma uniform, kuja kocha mana chaujaku apasa magambuti mwalo ma safety boots, magambuti ndi aku garden ndi kumunda cleaning koma sort factory magamboots komanso proper PPE. Ndiye pali zambiri zimene taziona komano pali zina sopanga bwino ndata for fairness at least to pass notice ngati moso mmodzi wa ogwira ntchito amene amanyoza Malawi kuwapanga nkhanza amuchosa ntchito lero lomwe lino, kusenza kuti akuluakulu a kampani ali mtima kuti akumvesesa akuchita ndi chinthuchi kusiyana ndi wina kuja mapanga makani kunama apart from kupereka moni zonse makamba kuchika kwa mabawo na libodza lokhalokha. Ndipo mmawu ake mkulu wa kampani ya mapeto David Whitehead Amartin Mpata watsimikizira undunawo kuti ukonza zomwe iwo alamula mu nthawi yomwe apereka. Asadandaule zimene zoti zitheka tiyesesa kuti tichite chifukwa si zinthu zoti kuti tingakanike kupanga yayi ndithu.
atatha kuyendera malowa ndunayi kudzanso akuluakulu aku nduna za ntchito anapita ku sukulu yophunzitsa achinyamata luso la manja ya Nsoni m'boma la Chiradzulu. Austin Kachipeya, MBC. Wairesi ya kanema MBC yakhazikitsa kanema wake wachiwiri wa 2 on the go pa DSTV. MBC yasonthanso machanelo amene kanema zake zidzooneka pa GoTV komanso pa DSTV. Malinga ndi mkulu wa MBC ya George Kasakula, kukhazikitsa MBC 2 on the go ndi chinthu chosonyeza kudzipereka kwa MBC kuti ifikire anthu onse mosavuta mdziko muno. Akasakula alonjeza kuti MBC ionetsetsa kuti ikubweretsa mapulogalamu apamwamba. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Malinga ndi Akasakula, MBC yakhazikitsa kanema wa 2 on the go pa DSTV potsatira pempho la anthu omwe akhala akufuna kuonera TV yatsopanoyi koma samayipeza pa DSTV. Pa msonkhano wa atolankhaniyu omwe anachititsa ndi Amati Choice, Akasakula alengezanso kuti kuyambira lero MBC TV1 idzioneka pa nambala 268 pa DSTV ndipo 2 on the go idzioneka pa 269. Kuphatikiza apo pa GoTV, MBC TV idzioneka pa channel nambala 15 ndipo 2 on the go idzioneka pa nambala 16. Iyo ati cholinga cha MBC nkuonetsetsa kuti MBC ikufikira magulu onse a anthu kudzera mu mapulogalamu ake. Akasakula ati machanelowa awayika moyandikana ncholinga choti anthu asamavutike kuwapeza akafuna kuonera. Kuti lero zatheka ndi fosangalala chifukwa chake nchimodzi nchonena kuti ena anthu mwina ambiri ya Malawi amatenga content yawo pa DSTV. So ngati pamene panalibe 2 on the go ndiye kuti samationa pano, kaya kuli mabwana Madison Megazi, kaya kuli anthu amidzi, kaya kuli chani muno mtauni, komanso china ndiye kuti anthu ambiri panopa achepetsa madekoda amene anawo m'nyumba mwawo. Apa iwo ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa MBC ndi Amati Choice omwe ati wathandizira kuti kusintha machanelowa komanso kubweretsa 2 on the go pa DSTV kusakhale kovuta. Akasakula atsindika kuti MBC ichita zonse zotheka kuti mapulogalamu ake akhale apamwamba ndi kuti pasakhale mavuto ena aliwonse okhudza makina pomwe akuonetsa makanemawa. Platform ya DSTV ndi platform yaikulu safuna zachibwana. So zinthu ziwiri, choyamba engineering side, kodi quality ya signal imene anthu akulandira m'manyumba ndi yabwino. Number 2, content. Tifunika tiwonjezere programming, ikhala programming yabwino. Of course focus ndi the youth, sports and entertainment. That's the focus imene tinayo pa 2 on the go. Zimene zofunika kuti tilimbire, we should up our game amatero pa Chingerezi kuti tipereke content kwa anthu onero akamaonera asamene awaso angodesa nthawi adzikhalisa pa 269. Pakadali pano mkulu wa Amati Choice Avres Ziovuchela ati ali ndi chiyembekezo kuti kudzera makanemawa MBC ipititsa patsogolo chikhalidwe cha dziko lino kudzera mapulogalamu ake. Iwo ati kanema wa MBC TV komanso 2 on the go adzipezeka munthu akalipira DSTV komanso GoTV ya mtundu uliwonse. MBC inatsegula wairesi ya kanema yachiwiri ya 2 on the go mchaka cha 2022 ndipo ntchito zake anazikhazikitsa chaka chatha. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Bwalo la High Court ku Lilongwe layika pa 5 Machi ngati tsiku limene lidzapitirize kumva mulandu omwe ali Eston Muli, mlembi wakale ona za chuma cha boma a Cliff Chiunda, komanso mlembi wakale ku ofesi ya President ndi nduna a Lloyd Muhara akuaganizira kuti amafuna kuononga chuma cha boma mokomera iwo. Malinga ndi oweruza mlandu Judge Violet Chipao, bwalo la milandu lidzapereka chigamulo chake pa tsikuli ngati mlandu ukuyenera kupititsidwa kwa mkulu wa makamaka kupititsidwa kwa wamkulu wa malamulo a mdziko muno kuti akawaonikire. Agression Luzu ndi mmodzi mwa maloya oyimirira oganiziridwa. Pangano limene anapanga ndipala ndi abombo lokhudza ngole ndi pangano lapazionera ko sili kuyenera kukhala mzati wa mlandu woti mpaka na munthu nkukayikidwa nawo kundende kapena kukapimisira nawo kupapasira nawo chilango cha ndende. Nchifukwa chake tinapanga bwalo kunena kuti ndipino kunena kuti a justice ayipitise nkhani kwa mkulu wa mabwalo a chief justice
kuti akayima mtulo ndikuyipanga certify kuti iya nkhani zokhudza lamulo lalikulu la constitution kuti akaonekera zimenezi kuti munthu kodi angaimbidwe milandu chifukwa choti amapempha boma kunena kuti alipire ngongole munjira yakuti yokomera iyeyo. Ndipo loya wa mbali ya boma a Kamudoni Nyasulu ati anapemphanso bwaloli kuti lilole ngati angaonjezera anthu ena awiri pa mndandanda wa anthu oganiziridwa kuphatikizirapo Malemu Gudo Gondwe kuti mlandu upitirire moyenerera. Anyasulu anati malinga ndi momwe mlandu ulili, malamulo amati yense okhudzidwa akuyenera kutchulidwa posatengera kuti alipo kapena ayi. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Msonkhano wa masiku awiri watha mdziko la Tanzania kumene dziko la Malawi latsindika kuti liwonetsetsa kuti pofika 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse akhale ndi magetsi. Magulu osiyanasiyana akupitiriza kupempha chipani cha Democratic Progressive DPP kuti chikambe momveka bwino ngati sichikudziwapo kanthu pa ziwembu za ndale zimene zikuchitika. Unduna wa ntchito watseka kampani yati ya Komfozi komanso mbali ina ya kampani ya Makandi m'boma la Thyolo chifukwa chosatsata malamulo a ntchito. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa wabwino.